بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله نكون ميرين باه يون تنعي لدي كي لنسو بنطا نو ميرين باه يون تي مبهي برام دادال نكون كتاب إعانة المستفيد شرح كتاب توحيد أي مارين غلاموك جن نكون تنعي لدي كي لنسو ملوك يون نو حديث رباه نبي محمد صلى الله عليه وسلم الشيخ رحمه الله بان لوك يوك موك نمبي بنجيق بان تايم تيت تنن بركا دايل برابيت ني امبو سيحير امبو منكم دايل سسنا اسلام جاتوك دوكو هام خوات من اوي نيق اسلام رين نو إلمو ويجيه نيتي دي سابي كيجي إلمو វិជាមួយដែលមិននាំមកនៅផលប្រយោជន៍អ្វីឡើយណាវាមានតែនាំមកនៅប្រការដែលអាក្រក់ការដែលអាក្រក់លើធ្វើឲ្យគ្រោះថ្នាក់ឬក៏បង្កនៅបញ្ហានៅក្នុងសហគមន៍ឬក៏ធ្វើឲ្យមានការបែកបាក់រវាងគូស្វាមីដែលប្រពន្ធឬក៏នាំមកនៅប្រការដែលវិនិច្ឆ័យអន្តរាយដូច្នេះហើយបានសាសនាអ៊ីស្លាមបានប្រមានដាក់ច្បាប់មកយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរទៅចំពោះអ្នកដែលគ្រូស៊ីហិរនិងអ្នកដែលរៀនអំពើស៊ីហិរដែលនបីយើងសល្លោះអ៊ីស្លាមបានប្រមានជាច្រើននៅក្នុងហាឌីសដែលយើងបានរៀនកន្លងមកហើយមេរៀនចុងក្រោយដែលយើងបានរៀនវិថីមុនគឺតទៅទៅនឹងប្រភេទនៅក្នុងបੰដាប្រភេទអ៊ីលមូសិហេតនោះទៀតគឺអ៊ីលមូហារ៉ាសាណាអញ្ចឹងអ្នកដែលរៀនអ៊ីលមូហារ៉ាសាមើលពឹងផ្អែកទៅលើការដើររបស់ហ្វូងតារាណាដែលបង្ហាញថាវាជាសញ្ញានឹងកើតឡើងអ្វីនៅពេលខាងមុខឬក៏គ្រោះថ្នាក់ដែលនឹងកើតឡើងនៅពេលខាងមុខថ្ងៃអនាគតតាមរយៈមើលទៅលើការដើររបស់ផ្កាយដែលនៅលើមេឃយ៉ាងអញ្ចឹងការអះអាងទាំងអស់នេះវាគឺជាការអះអាងដែលមិនមានមូលដ្ឋានគ្រឹះត្រឹមត្រូវយ៉ាងដោយសាររឿងអកំបាំងទាំងឡាយគឺមានតែអល់ឡោះសុផានាហូតអឡាម្ចាស់ទីមួយគត់ដែលជាអ្នកដឹងវាដូច្នេះយើងទាំងអស់គ្នាជាមក្លោកណាដែលទុំសោយនេះគឺយើងមិនដឹងថាអ្វីដែលនឹងកើតឡើងនៅថ្ងៃស្អែកណាអញ្ចឹងទៅនេះគឺជាអ្វីដែលរ៉ាស៊ូលឡោះសល្លោះសល្លាមបានប្រាប់មកថាអ្នកណាហើយបានរៀនមួយផ្នែកណាមួយក្នុងអ៊ីលមូអហារ៉ាសាសណាពិតប្រកបណាស់អ្នកនោះបានរៀនអ៊ីលមូសិហិតហើយអញ្ចឹងអ៊ីលមូសិហិតវាគឺជាអ៊ីលមូដែលជារិកចំពោះអល់ឡោះសុផានាហូវតាអាឡាដោយសារអ៊ីលមូទាំងអស់នោះគឺពួកគេពឹងរំពឹងអំពីសៃតានមែនថាទៅរៀនអំពីសៃតានហើយសៃតានគឺបង្រៀនឲ្យយើងគូហ្វូតចំពោះអល់ឡោះសុផានាហូវតាអាឡាធ្វើឲ្យយើងទៅប្រព្រឹត្តនៅប្រការដែលអល់ឡោះសុបានហាមឃាត់ធ្វើឲ្យយើងបោះបង់ចោលនៅកាតព្វកិច្ចហ្វារឌូដែលអល់ឡោះសុផានាហូវតាអាឡាបង្កប់ប្រាំមកលើយើងហើយយើងធ្វើតាមសៃតានយើងក្បត់នឹងអល់ឡោះសុផានាហូវតាអាឡាយ៉ាជើងមេរៀនរបស់យើងថ្ងៃនេះគឺហាឌីសវលិននីសាអ៊ីមិនហាឌីសអប៊ីហ៊ូរ៉ៃរ៉ះឈីបានលើកយកហាឌីសរបស់នីសាអ៊ីអំពីអប៊ូហ៊ូរ៉ៃរ៉ះដែលបាននិយាយថាអានណាប៊ីសល្លាឡោះអាលីវ៉ាសាឡាំកាលពិតប្រកបណាស់ណាប៊ីសល្លាឡោះអាលីវ៉ាសាឡាំបានមានប្រសាសន៍ថាមិនអាកដាអុកដាមិនអាកដាអុកដាតានស៊ុមម៉ាណាហ្វាស៊ុមម៉ាណាហ្វាស៊ុមម៉ាណាហ្វាសាហ្វីហាហ្វាកាត់សាហរវ៉ាមិនសាហរ៉ាហ្វាកាត់អាស្រកវ៉ាមិនតាអាឡាកាឆៃអានវូគីឡាអ៊ីឡៃយ៉ាអញ្ចឹងនៅក្នុងហាឌីសនេះគឺ
النبي صلى الله عليه وسلم بان مجيئتها من عقد عقدة نأنا هاي بان چون جمنا چون جمنا موي هاي كو هاي بان طب موكي بان صدح ريكا بلوم دوي تك موات واكي نو تل جمنا دا چون بي جيه نو هاي كي بلوم تل جيه نو نجن أمبر ني كي جي أمبر سيهر nhưng cả đó rồi cả lòng từ lòng chấm non đã kỳ chọn lòng cụt lòng non phơ sỉ hiền nè việc kỳ chỉ cả đó rồi có lòng đã chỉ tìm bằng phật nhỉ nhưng tiếng anh ấy vì lý lòng từ những cái hành động ắt tập bồi robot ibl shaitan nhưng vì ai nuông một nơi praka đại krutna tới chung phố mặc lộ dạ đôi ca y dân là vì Allah subhanahu wa ta'ala chứ dự đăng hai tháng nó quay ở vầy tổng áo viên mình ái nôm ở dường cổ thân bàn lời lực lên tầm biên ca y dân ảnh được nhạc là vì Allah subhanahu wa ta'ala chứ chung cá praka gì hết tổng áo vì ái nôm mộng nơi praka cổ thân phương ôi bộc quân lúc từ tua nơi cả chư scat ai thề tổ đào cả slap rồi đấy rồi có ai thề tổ đào bậc cả bảy bạn kia chư lục bậc cả kia rồi viên ở đây bậc quân những chiếc tượng anh đi kia chơi ông pơ đại là cọ và hot đại chia sẻ đại robot ông pơ mình cùng ông pơ si hiệp nhưng chân nabi sallallahu alaihi wasallam ban bệnh chạy thái nè na hai ban chọn nư chìm nòng chê nè nè na hai ban chọn nư plom đom hai ban sốt plom nư không chìm nòng để chọn nó còn pi chê nút đây chỉ cả plom đỏ cọ miền riti al khabith đây chỉ tùng vơ rồi sẽ tán phật sahab chân là bị thế, từng vơ nụ hơi quy chia từng vơ xì hiệp, và màn Sahara phật Ashraq, anh chân, nè nè hai bàn phơ nơi bậc ca xì hiệp được chưa hết đi, mình nè thà, cứ quạt bàn lệ tốt non bậc ca shirik chung phụ Allah Subhanahu wa Taala, nè, anh chân cứ ở đây đại sheikh chẳng mình chạy cái này ní, cứ chẳng mình hành thà bậc ca xì hiệp ní, cứ vị trí bậc ca đấy, shirik tại chung phụ Allah Subhanahu wa Taala hai vía berka syirik ni tiet berka sihit ni dai vi aj nom mok neu atipul akra ru ko yadur nom ai kruh thnak te chpuh neak dai ki tveu nang ki tveu sihit dak ya ki tveu sihit dak bi idnillah doy mien ka izin ampi Allah subhanahu taala vi aj ban te ruoch ba sen chi chung ka ka Allah subhanahu taala mun baak dai Allah subhanahu wa ta'ala mình izin áo có cả phơ bọc kín mình trở lại mình thấy ở bên cửa thạo quay lại và mà hôm bị đò ri nà bì hì mình ả hạt tín illa bì ít nì là chứ dừng chứ nè một sử dụng nhưng đang thay bà ca tập ổn cư mình ai nguồm một nữ cửa thạo đò nà nà mà đẹp bàn tư lựa lời ta miễn cả izin áo bì Allah subhanahu wa ta'ala chắc bàn dừng chứ nè mụ mến nhưng là Islam dương tự tự vật cấn nâng rung bưng và cột khuôn cho phụ Allah subhanahu wa ta'ala dương iman dương bụt mòm tha praka tạng oan hữu cư bản ai cả lãng lựa lấy ta y dân nằm bị Allah subhanahu wa ta'ala hai Allah subhanahu wa ta'ala bản pra ai nabi sallallahu alaihi sallam cả đồ chi pra ai dương chi umat tạng oan ai dương sống ông bị Allah subhanahu wa ta'ala ai bản chi hốt nơi praka tổng vơ rồi bỏ kru môn nô côm từng ăn nè nằm bay ở ruột hot ông pi bậc cá akra robo sawahir krom sutray đai lom để sốt lom tô khăn ông sai chấm nòng để tô khăn ông cố bầm nón thờ sự hiện nổ nhé đội đạo Allah subhanahu wa ta'ala ban miến bẩn túl tô khăn ông surah al falak wa min sharrin nafathati fil uqad chấm miến đây thà mày
chúng sum đọa vì Allah Subhanahu wa Taala âm pi praka akra robot phụ sự trai môn ở cung đại sô phlom môn ở cung tàu nong sai chấm nong chiếc sai chấm nong đại chỉ chọn hay sô phlom đại chỉ bật mình chia robot say tón sum dương ở rụi phớt sum Allah Subhanahu wa Taala pi dương âm pi praka akra tiếng ani robot السواحر النفاثات من كروم ستري دايل داي جي نه ធ្វើ អំពើ ណា អញ្ចឹង នេះ គឺ ជា អ្វី ដែល រ៉ាស៊ូលឡោះ សល្លឡោះ អាឡៃហ៊ី វ៉ាសាឡាំ បាន លើក យក នៅ ក្នុង ហាឌីស មួយ នេះ ដើម្បី បញ្ជាក់ បន្ថែម ថា ប្រការ ទាំង អស់ នោះ វា គឺ ជា ប្រភេទ នៃ អំពើ សិហិរ ហើយ ហ្វាម៉ាន អាស្រាក ហ្វាម៉ាន សាហារា ហ្វាកត អាស្រាក chúng từng vừa nick kia chia từng vừa đã shirik cho của Allah Subhanahu wa Taala hai Nabi ba mình chạy thế và man ta'allaq shay'an wukila ilay hai nè hai đại etiquette bưng bẹ away mũi xe nhằm bị Allah Subhanahu wa Taala khi Allah Subhanahu wa Taala prokul cách canu mình nói Allah bật lên phụ kê áo bưng tiện từ lời bật cả nó mình nói thà nét đài etiquette bưng tiện từ lời vật thụ xây nhóm bị Allah Subhanahu wa Taala cứ Allah Subhanahu wa Taala vu kỳ lại lấy hiếm ủ cu bật tàn lâu mình nói Allah ta bật lên áo kê bưng tiện từ vật thụ đẹp xây nhóm bị Allah Subhanahu wa Taala nên chính cái kia toàn là cam rồi Allah Subhanahu wa Taala bằng thay từ lời bộ đài rùm bưng mà chắp xe nhằm bị Allah Subhanahu wa Taala rùm bưng vật thụ xe cao nhằm bị Allah Subhanahu wa Taala Allah prelen nhói phụ kề nhé nhưng chứ như đơn hai ta mà chắp đẹp xe nhằm bị Allah Subhanahu wa Taala cứ chế tuần sau cứ chế mà chắp để tuần sau rồi cứ chế vật thụ đấy tuần sau mình ạ chui kề bàn lại nhé đấy ông pi kru sihir kru tia nhẹ đây kru hara sát đó nhà đại bàn ahli kubo đại dương tàu rùng bưng mà chạp xe nhằm bị Allah Subhanahu wa Taala cứ chật bỏ kia cứ rùng bưng rộ bỏ đại mình miên là tập hiếp mình miên hiếp khả năng bụng cái thông khả năng cá chùi này kể chứng nên là hai rùng bưng ở bài xe nhằm bị Allah Subhanahu wa Taala Allah can đại phơi ở chật bỏ kia nó rùng bưng tự can vợ thổ tự án hút đại chỉ mua là hạt muối phơi ở bụng kia can đại sau can đại phây can đại khlát nhé chứng việc học phái pin nè iman nè mu'min đại khang đại bồ tát đại rùng bưng cho bộ Allah Subhanahu wa Taala cứ bộ kỳ ruh nô đại nâng nô đại âm miền cả phây khai rồi có prui bầm nè na xin cao bị Allah Subhanahu wa Taala lại chẳng nên cứ chia away đại Nabi sallallahu alaihi wasallam tập ở dưới ngọn này trong miền cả etiquat nâng chư chia nâng taqwa nâng prakol khluon tawakkal cho bộ Allah Subhanahu wa Taala chương chương nâng khai từ chuyện nhận đàn tụ ban âm yani sanh thập hiệp ruh nâu đời salamat nè đàn miền miền cả phai khai vật thụ rồi có mặc lục cao vị Allah Subhanahu wa Taala nè dạ chính cứ quay đàn Sheikh Rahimahullah ban lược dọc hành tinh này kia nó mới bình chạy bàn thám tên nâng mì riêng bỏ dưỡng ca bị thái bồn chắc lần xong mà bình chọc tại bàn sân inshallah dân nâng bàn to nâng hành tinh mùi tiết môn nâng bình chọc bà bỏ dưỡng phải bàm đi nâng mì riêng cao inshallah chắc lần xong bình chọc tại bàn sân hà đà bà bì lạc tàu phê wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.